Sri Setia Dr. Muhammad Ali bin Haji Muhammad Rustam, Tuan Yang Dipertua Negeri Melaka, Daif terhormat, sahabat saya, Kakanda Al-Fadhil Al-Ustaz Azhar Idrus, semoga diberikan sehat dan afiat. Sahabat saya Ustaz Al-Fadhil Wadi Anwar, semoga Allah mengangkat darjatnya dan memberikan manfaat dengan ilmu yang disampaikan. Para asatidzah, tuan-tuan guru, hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah. Alhamdulillah alladzi akramana wa iyyakum bihadzal ijtima' wa nas'aluhu subhanahu wa ta'ala an yutimma an-ni'mata 'alaina wattabi'in wa 'alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin, amma ba'du. Di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ada menjelaskan bahwa setiap aktiviti yang dilakukan di atas muka bumi ini ada berita yang disampaikan di langit. Ada menceritakan tentang tugasan yang Allah berikan kepada para malaikat untuk memantau kegiatan yang dilakukan oleh manusia di atas muka bumi, yang setiap hari akan report kepada Allah Subhanahu wa ta'ala untuk ditanya oleh Allah. Dalam dialog itu antara Allah dengan para malaikat menanyakan, apa yang kamu lihat pada hamba-hambaku? Malaikat menjawab, ya Allah, engkau maha mengetahui apa yang dilakukan oleh mereka. Sesungguhnya mereka duduk berhimpun menyebut namamu dan berdoa kepadamu. Allah bertanya lagi, apa yang mereka minta dengan perkumpulan itu? Malaikat menjawab, ya Allah, engkau maha mengetahui permintaan mereka. Mereka adalah meminta kepada engkau syurga. Lalu Allah tanya kembali, adakah pernah mereka itu melihat syurga? Malaikat menjawab, ya Allah, mereka belum pernah melihat syurga. Allah bertanya lagi, bagaimana kalau mereka melihat syurga? Malaikat menjawab, mereka akan lagi bertambah dalam amal baik. Allah bertanya lagi, lalu apa yang mereka minta kepada aku untuk berlindung? Malaikat menjawab, ya Allah, engkau maha mengetahui mereka meminta kepada engkau berlindung kepada engkau daripada api neraka. Allah bertanya, adakah mereka pernah melihat neraka? Malaikat menjawab, belum pernah wahai Allah. Kata Allah, bagaimana kalau mereka dapat melihat neraka? Malaikat menjawab, mereka akan jauh dan lari daripada api neraka. Allah berfirman, ushidukum ya malaikati anni qad ghafartu lahum. Saksikanlah wahai para malaikat, semua yang ada dalam perhimpunan itu aku ampunkan dosanya. Malaikat bertanya kembali, ya Allah, dalam perhimpunan itu ada seorang yang dia datang bukan untuk majelis, dia banyak dosa, adakah juga diampunkan walaupun datang bukan untuk majelis? Mungkin datangnya dengan sebab-sebab yang lainnya, adakah dia juga diampunkan wahai Allah? Allah menjawab, humul qaumul ladzi la yashqa bihim jalisuhum. Dia bersama dengan orang yang diampunkan, maka tak akan diharamkan untuk mendapatkan ampun karena bersama dengan orang-orang yang diampunkan. Kita harapkan dalam majelis yang kita sudah ada di tempat ini mulai daripada petang tadi dengan bacaan zikir, menyebut nama Allah, bersolawat kepada Rasulullah, mendengarkan tausiah, yang kesemua itu dicatat dan direport oleh malaikat kepada Allah, dengan harapan kita kepada Allah tidak bersurai kita daripada tempat ini, melainkan dosa kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin, Allahumma amin. Di antara nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita adalah nikmat kita dijadikan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Nikmat ini besar nilainya bagi orang yang mahu menghayati besarnya nikmat menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yang diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala berpeganglah kamu semua kepada talinya Allah. Tali Allah Islam, tali Allah Al-Quran, tali Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tanpa Nabi Muhammad tidak kenal kepada Islam. Tanpa Nabi Muhammad kita tidak kenal Quran. Islam itu Nabi Muhammad, Quran itu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu adalah Islam, Nabi Muhammad adalah Quran yang tidak terpisahkan satu dengan yang lainnya. Wadhkuru nikmatallah. Ingatilah wahai sekalian manusia akan nikmat Allah kepada kamu. Apakah nikmat itu ya Allah? Kenapa dalam ayat ini Allah menyebutkan bahwasanya ada nikmat diberikan oleh Allah kepada kita yang kita mesti mengingatinya, supaya kita tidak jauh daripada Nabi Muhammad walaupun jarak antara zaman kita dengan zaman beliau 1400 tahun lebih yang lalu. Tetapi Al-Quran kita baca, dalam ayat itu kita diperintahkan wadhkuru nikmatallah. Ingatilah nikmatnya Allah. Bila kita mengingati nikmatnya Allah, yaitu Rasulullah, setiap saat kita mengingatinya. Karena setiap saat kita diingatkan kepada Rasulullah pada setiap kegiatan yang kita lakukan, mula daripada bangun tidur sampai kita tidur kembali, diingatkan tentang Rasulullah. Seseorang ketika bangun tidur akan mengatakan alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Baca doa bangun dari tidur. Siapa yang mengajarkannya untuk membaca doa tersebut? Rasulullah. Ketika bangun tidur untuk berwudu qiyamul lail atau untuk sholat subuh, siapa yang mengajarkan ia berwudu? Rasulullah. Untuk sholat subuh yang mengajarkan Rasulullah. Untuk duduk berzikir selepas subuh sampai terbit matahari yang mengajarkan kepada kita Rasulullah. Bila pergi ke kerja untuk mencari nafkah, yang mengajarkan kita bekerja adalah Rasulullah. Untuk menjalankan tugas yang wajib mencari rezeki, talabul halal faridatun ba'dal faridah. Mencari rezeki yang halal itu adalah kewajiban setelah kewajiban. Siapa yang bersabda demikian? Yang memberitahukan bahwa kita bekerja siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Balik ke rumah untuk kita makan atau sarapan pagi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Siapa yang mengajarkan kita doa ketika makan? Siapa yang mengajarkan kita makan dengan tangan kanan? Siapa yang mengajarkan untuk kita cuci tangan sebelum makan dan setelah makan dan mengucapkan alhamdulillah setelah makan? Kegiatan 24 jam yang kita lakukan keseharian, kita bersama dengan Rasulullah. Bila kita mengetahui apa yang diajarkan oleh beliau, wadhkuru nikmatallah. Ingatilah nikmatnya Allah. Ya, setiap hari kita perlu untuk mengingati akan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan hidup bersama dengan Rasulullah, mulai daripada bangun tidur sampai kita tidur kembali. Alangkah indah dan bermaknanya kehidupan seseorang bila kehidupannya itu berimamkan, berpandukan dan bertauladankan dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, sehingga bangunnya kita dari tidur dapat pahala, wudhunya kita dapat pahala, makannya kita dapat pahala, tidurnya kita pun juga dapat pahala, kerjanya kita juga dapat pahala. 24 jam kita dianugerahkan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapa sebabnya? Kalau bukan Rasulullah yang membimbing kepada kita cara bermakna dalam kehidupan, mengikut kepada syariat dan tunjuk ajar yang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Oleh sebab yang demikian, mengenali Rasulullah adalah bahagian daripada kesempurnaan iman, bahagian daripada hakikat iman. Yang tidak sempurna iman seseorang kalau tidak kenal kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Bagaimana kita akan mengenali Rasulullah? Wallahi, kalau semua ulama ini mau menceritakan tentang kehidupan Rasulullah dengan uraian dan gambaran yang bagaimanapun indahnya, tetap
keagungan Rasulullah itu tidak boleh dibatasi dengan tulisan-tulisan para ulama walaupun berjilid-jilid mereka menulis. Tidak ada yang mengetahui hakikat Rasulullah pada kehebatannya, pada kemuliaannya, pada kedudukannya dalam segala aspeknya kecuali Allah Subhanahu wa taala yang mengetahui tentang beliau. Bagaimana Allah menceritakan tentang baginda Rasulullah, biografi Rasulullah, biodata Rasulullah, CV Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukankah pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang? Sejauh mana kita mengenali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Mari kita sama-sama menghayati satu ayat dalam Al-Qur'anul Karim yang menceritakan tentang biografi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diceritakan oleh Yang Maha Pencipta Subhanahu wa taala yang menciptakan baginda Rasulullah. Yang dikatakan kepada Nabi Adam alaihi salam ketika sujud kepada Allah Subhanahu wa taala, bertaubat kepada Allah dan memohon kepada Allah agar supaya diampunkan dengan keberkatan Nabi Muhammad. Kata Allah, wahai Adam, macam mana engkau mengetahui nama Muhammad sementara aku belum ciptakan ia? Kata Nabi Adam, ya Allah, masa engkau ciptakan aku dalam keadaan sujud. Ketika aku angkat kepala daripada sujud, aku melihat tertulis dalam arasy, di tiang-tiang arasy, nama Nabi Muhammad beriringan dengan nama engkau. Tentunya tidak engkau letakkan nama itu berdampingan dengan namamu, melainkan adalah hambamu yang sangat engkau cintai. Kata Allah, benar wahai Adam, kalau bukan oleh karenanya aku tak ciptakan engkau dan juga langit dan bumi. Al-kaunu isyaratun wa antal maqsud. Alam ini semua tanda, tujuannya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Oleh sebab itu diambil janji dan sumpah daripada seluruh para anbiya untuk beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Uraian yang diberikan oleh Allah kepada Rasulullah tentang Rasulullah. Katanya, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Telah datang kepada kamu rasul bahagian daripada diri kamu. Ahlul tafsir ketika menafsirkan datang kepada kamu, yakni Allah mendatangkan Nabi kepada kita, kepada umatnya ini. Kedatangan Nabi kepada umat ini adalah untuk memuliakan umat ini berbandingkan kepada umat-umat yang terdahulu, karena mulianya Nabi ini berbandingkan dengan nabi-nabi yang terdahulu. Dan pada kemuliaan ini, nikmat yang baru diberikan oleh Allah kepada umat ini berbandingkan dengan umat-umat yang lain. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kamu sebaik-baik umat yang dikeluarkan untuk seluruh umat. Dengan siapa kita menjadi sebaik-baik umat? Adakah karena kita punya amal? Adakah karena kita punya ibadah? Ibadah orang dulu lebih banyak daripada kita, karena umur mereka lebih panjang daripada kita. Tapi kebaikan yang Allah berikan kepada umat ini disebabkan oleh karena kebaikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Perumpamaan kamu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis, supaya kita menghargai Nabi ini diutus menjadi sebab berkat bagi kita. Perumpamaan kamu dengan umat-umat yang terdahulu, umpama orang bekerja daripada pagi sampai tengah hari. Masing-masing diberi upah gajinya sesuai dengan masa dia bekerja. Dan umat setelahnya bekerja daripada tengah hari sampai petang. Selesai bekerja diberi gaji sesuai dengan kerjanya. Dan kamu adalah umat yang bekerja daripada petang sampai terbenam matahari, gajinya 2 kali ganda. Masanya lebih pendek, gajinya lebih 2 kali ganda daripada yang bekerja daripada pagi sampai tengah hari, daripada tengah hari sampai petang. Yang kerja pagi hari dan tengah hari tanya kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, kami bekerja lebih lama, yang bekerja lebih pendek masanya engkau berikan 2 kali ganda, tapi kami yang lebih lama engkau beri 1. Dijawab oleh Allah, hal zalamtukum? Adakah aku zalim kepada kamu? Bukankah gaji kamu sesuai dengan kamu punya kerja? Yang aku bagi 2 kali ganda itu anugerah, aku nak bagi lebih tips kepada sesiapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapa boleh menghalang Allah untuk memberikan lebih kepada hamba-hambanya? Demikian umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam
laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Datang rasul kepada kamu bahagian daripada diri kamu. Kalimat pada diri sebagaimana disampaikan sebentar tadi oleh Al-Fadhil Ustaz Azhar Idrus menyebutkan Nabi ini manusia, tetapi tidak sama dengan manusia biasa. Muhammadun basyarun la kal basyari bal huwa yaqutun bainal hajari. Muhammad itu manusia, tapi tidak sama dengan manusia. Umpama batu permata yang tidak sama dengan batu-batu yang lain. Namanya sama-sama batu, tapi nilainya tidak sama. Ketidaksamaan ini diterjemahkan sendiri oleh baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pada perkataannya dan juga pada perbuatannya. Di antaranya Nabi bersabda, lastu kahayatikum. Saya ini tak sama dengan kamu. Mata saya boleh terpejam, hati saya jaga. Mana ada orang boleh berbuat demikian? Dan di antara keistimewaan pada fisikal baginda Rasulullah yang tidak sama dengan mana-mana makhluk yang lainnya, yang diterjemahkan di dalam hadis Nabi Muhammad SAW, ada seseorang ayah datang kepada Rasulullah SAW mengatakan, ya Rasulullah, saya ada anak perempuan yang akan berkahwin. Wangi-wangian tidak ada untuk mewangikan pengantin perempuan. Bolehkah engkau berikan kepada aku wangi-wangian supaya aku boleh wangikan putriku, yakni pengantin perempuan? Maka baginda Rasulullah mengambil daripada keringatnya, diletakkan dalam satu botol dan diserahkan kepada lelaki tadi. Wangikan putrimu dengan wangi-wangian ini. Balik ke rumah, diwangikan putrinya dengan keringat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Yang wangi bukan hanya pengantin, tapi rumahnya pun wangi berhari-hari. 4 hari rumah itu dilalui oleh orang yang lalu masih mendengar bau yang sama pada hari perkahwinannya pengantin itu, sehingga dinamakan Baitul Mutayyibin, rumahnya orang wangi. Mana ada keringat yang wangi sampai berhari-hari selain daripada keringatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Fisikalnya berbeza dengan fisikal manusia biasa. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Telah datang kepada kamu rasul bahagian daripada diri kamu, manusia tapi tak sama dengan manusia biasa. Dalam bacaan yang lain, min anfusikum, yang paling berharga di antara kamu. Ini definisi pertama di dalam memberikan ta'rif tentang Rasulullah daripada Allah Subhanahu wa taala. Manusia, Nabi itu manusia, tapi tidak sama dengan manusia-manusia biasa. Yang kedua, biodata Rasulullah yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, azizun alaihi ma anittum. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Azizun alaihi ma anittum artinya Nabi itu merasa susah apa saja kesusahan yang menimpa umatnya. Nabi itu merasa berat apa saja yang memberatkan kepada umatnya, sehingga Nabi dapat merasai kesusahan yang ada pada umat dan berusaha untuk umatnya tidak susah. Dan itu adalah sifat yang mulia kepada seseorang yang tidak mahu membiarkan orang lain dalam kesusahan. Oleh sebab itu disebutkan di dalam beberapa riwayat kalau baginda Rasulullah itu sedang salat dan mendengar ada bayi yang menangis, Nabi percepat salatnya karena menjaga perasaan si ibu yang memikirkan anaknya yang sedang menangis, karena rahmat kepada hati si ibu. Tidak cukup daripada rahmat ini kepada manusia, bahkan rahmat itu pun kepada binatang pun diberikan bahagian daripada rahmat. Merasa susah Nabi hatta kepada binatang yang susah. Ya, Nabi juga diutus oleh Allah kepada alam, termasuk manusia, termasuk jin, termasuk alam juga binatang yang beriman kepada baginda Rasulullah SAW, walaupun bentuk imannya adalah tidak sama dengan keimanan manusia dan juga jin sebagai makhluk mukallaf. Disebutkan di dalam riwayat tentang seekor onta yang mengadu kepada baginda Rasulullah SAW. Seorang lelaki memiliki onta
yang ontanya dipekerjakan tapi tidak diberi makan sesuai dengan kerjanya. Onta pun mengadu karena tidak menerima haknya berupa makanan dan juga minuman yang sepatutnya disediakan oleh tuan empunya onta. Masalah al-huquq, hak. Pertanggungjawaban pertama di akhirat nanti di hadapan Allah adalah al-huquq, hak orang. Seseorang mungkin amalnya banyak, ibadahnya banyak, ketaatannya banyak antara dia dengan Allah, tapi dengan orang dia kacau, dia ambil hak orang, dia kacau, dia ganggu, dia maki, dia rampas hak orang. Ibadahnya belum tentu menyelamatkan dirinya kalau dia ada hutang dengan orang lain atau dia ada zalim kepada orang lain. Dalam Sahihul Bukhari, baginda Rasulullah menceritakan nanti di akhirat akan didatangkan oleh Allah kambing yang bertanduk dan kambing yang tidak bertanduk untuk diambil hak masing-masing daripada kedua kambing itu. Yang di dunia kambing bertanduk menghentam kambing yang tak bertanduk, nanti di akhirat akan diambil haknya daripada kambing yang menanduk, daripada kambing yang ditanduk. Kambing pun dituntut haknya bila ia zalim kepada orang lain. Azizun alaihi ma anittum. Seekor onta itu datang kepada Rasulullah mengatakan, ya Rasulullah, saya ini dipekerjakan banyak dan juga tidak diberi makanan yang cukup, meminta haknya si onta. Maka baginda Rasulullah memanggil kepada tuan punya onta dan beritahu ini onta mengadu kalau dipekerjakan banyak kurang diberi makan. Maka sahabat tadi dituntut oleh Nabi untuk memberikan hak hatta kepada binatang. Demikian al-huquq yang ditetapkan di dalam syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Azizun alaihi ma anittum. Nabi merasa berat apa saja yang memberatkan kepada orang lain. Kita melihat dalam peristiwa Isra dan Mi'raj, Nabi mendapatkan 50 kewajiban salat, meminta keringanan sehingga menjadi 5. Untuk siapa kalau bukan untuk meringankan kepada umatnya? Yang ketiga, Allah berfirman tentang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, harisun alaikum. Nabi ini punya kesungguhan untuk menyampaikan hidayah kepada umatnya. Tidak pernah kenal letih untuk berdakwah, tidak pernah mengeluh untuk berdakwah, tidak pernah mengadu kesusahan untuk berdakwah. Walaupun letih ia, susah ia, disakiti pun ia, tapi tidak pernah mengeluh untuk menyampaikan kepada umatnya tentang apa yang menjadi sebab keselamatan kepada mereka. Harisun alaikum. Demikian sifat yang ketiga kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak mahu melihat sahabatnya susah dan umatnya susah. Satu hari baginda Rasulullah berjalan dengan Jabir bin Abdullah. Dalam keadaan Jabir berjalan seorangan, yang lain kaum muslimin berada di hadapan. Kemudian Nabi menghampiri ontanya Jabir. Ya Jabir, onta kamu lambat. Kata Jabir, "Na'am ya Rasulullah, onta ini sudah tua." Maka baginda Rasulullah menggunakan tongkatnya dan menekankan kepada perut ontanya Jabir supaya laju. Maka mulalah onta Jabir itu laju. Nabi dalam hal itu bertanya kepada Jabir, "Ya Jabir, kamu sudah berkahwin?" Katanya, "Sudah wahai Rasulullah." "Kamu kahwin dengan anak dara atau dengan janda?" Kemudian Jabir mengatakan, "Dengan janda wahai Rasulullah." "Kenapa kamu kahwin dengan janda?" "Ya Rasulullah, saya ini ketika ayah saya meninggal dunia ada anak-anak kecil. Saya perlu wanita yang boleh menjaga juga mereka." Maka Nabi mengatakan, "Betul wahai Jabir. Ya Jabir, nanti kalau kamu pulang mestilah istri kamu akan menyediakan makanan, tilam, bantal, dan akan disediakan segala keperluan untuk nyaman kamu dalam rumah." Kata Jabir, "Ya Rasulullah, di rumah saya tak ada bantal." Kata Nabi, "Akan ada bantal nanti." Dialog ini Nabi ingin mengetahui sahabatnya, kehidupannya bagaimana.
Nabi ingin mengambil tahu kehidupan orang lain, susah senangnya untuk diberi perhatian oleh baginda Rasulullah. Man lam yahtam bi amril muslimina falaysa minhum. Orang yang tak ambil peduli tentang keadaan orang Islam, maka bukan bahagian daripada orang Islam. Tidak sempurna iman seseorang kalau dia makan kenyang jirannya dalam keadaan lapar. Maka baginda Rasulullah menanyakan kepada Jabir, Jabir, onta kamu boleh kamu jual kepada aku? Kata Jabir, ya Rasulullah, tak perlu dijual, tapi ambillah onta ini untuk engkau, hadiah. Kata Nabi, aku tak mau terima hadiah, tapi aku nak beli onta kamu. Kata Jabir, kalau begitu belilah dengan harga yang sepatutnya. Kata Nabi, 1 dirham aku beli onta kamu ini. 1 dirham itu maknanya tak ada nilai lah. Kata Jabir, ya Rasulullah, kalaulah mesti onta ini dijual dengan harga yang standar, bukanlah sampai 1 dirham. Kata Nabi, kalau begitu 2 dirham. Nabi bergurau. Nabi ingin rileks. Nabi ingin berbual-bual. Nabi ingin membuka hati Jabir untuk tidak segan berbicara dengan baginda Rasulullah sebagai sahabat. Sampailah dengan harga 300 atau 400 dirham, dinaik satu demi satu sampai 300 dirham. Ini sepanjang perjalanan berdua Jabir dengan baginda Rasulullah SAW. Sampai di Madinah, baginda Rasulullah mengatakan sampai di Madinah, Jabir pulang ke rumahnya, keluar balik, bawa onta itu diserahkan kepada baginda Rasulullah di hadapan masjid, sementara Nabi masih berada di dalam masjid. Kemudian Jabir patah balik ke rumahnya tanpa membawa onta. Nabi keluar daripada masjid, nampak onta Jabir, ditanya, ini ontanya siapa? Ontanya Jabir. Kata baginda, ini ambil 400 dirham, bagi kepada Jabir, bawa onta ini juga, kasih kepada Jabir. Kenapa Nabi berbuat demikian? Ingin menjaga air mukanya Jabir supaya tidak meminta-minta kepada orang. Nabi perhati saat Jabir mengatakan di rumah tak ada bantal, yakni bantal tak ada. Maknanya tak ada kemewahan di rumahnya Jabir. Siapa yang tak ada bantal di rumah? Tapi kemiskinan yang ada pada Jabir sampai kepada peringkat bantal pun tak ada. Itu diberi perhatian oleh Nabi SAW. Makanya Nabi berpura-pura untuk membeli barang atau ontanya Jabir daripada memberi sedekah seperti itu, seakan-akan perbualan dengan Jabir tadi ingin memberitahukan Jabir miskin, aku beri hadiah. Dan itu ingin menjaga air mukanya Jabir daripada meminta-minta. Maka dibeli oleh Nabi SAW solidarity, mengambil berat tentang keadaan orang lain dan tidak mahu baginda Rasulullah merasa senang sendirian dan orang lain dalam keadaan susah. Jiran baginda Rasulullah seorang berasal daripada negeri Ajam. Waktu itu Nabi duduk bersama dengan Siti Aisyah dalam keadaan beliau dan Siti Aisyah lapar. Maka baginda Rasulullah dipanggil oleh jirannya sambil memberi isyarat. Kata Nabi, apa? Jiran bagi tahu, makan. Kata Nabi, orang sebelah macam mana? Ini Siti Aisyah. Jiran bagi tahu. Jiran itu kenapa? Dia kata tidak, mungkin tak cukup. Ke Allahu a'lam. Yang penting dia tak bagi tahu macam ni. Dia bagi tahu? Tak, maksudnya jangan 2 orang, 1 saja. Kata Nabi, tak mau. Dalam keadaan beliau lapar, tapi tidak mau meninggalkan istrinya pun juga lapar dengan makan bersendirian. Bukan itu jiwa Rasulullah. Tidak mau membiarkan kesusahan ada pada orang. Susah bersama, senang bersama. Itu adalah konsep yang diajar oleh Nabi SAW. La yu'min ahadukum hatta yakuna hatta ahabba ilaihi hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak sempurna iman kamu sehingga menyayangi saudaranya seperti mana menyayangi dirinya sendiri. Sampai akhirnya jiran itu mengatakan, okelah kamu dua-dua datang. Kedua-dua meluncur kepada rumah jiran untuk menerima hadiah yang ditawarkan oleh jiran berupa marak atau sup yang diberikan kepada baginda Rasulullah SAW. Azizun alaihi ma'anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Kepada orang beriman
Rauf dan juga Rahim. Hadirin dan hadirat, Rauf dan Rahimnya baginda Rasulullah tidak boleh nak digambarkan betapa hebatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya akhiri untuk menggambarkan bagaimana Rauf dan Rahimnya. Rauf itu rahmatnya Nabi dengan menjelaskan segala yang baik. Rahim itu rahmatnya Nabi kepada umatnya untuk memberitahukan hal-hal yang tidak baik supaya umatnya terhindar daripada perbuatan yang tidak baik. Raufun Rahim disifatkan, dan itu dua nama diambil daripada namanya Allah Subhanahu wa taala, Ar-Rauf dan juga Ar-Rahim. Datang seorang bernama Abdullah bin Mas'ud kepada baginda Rasulullah, lalu diperintahkan oleh Nabi, ya bin Mas'ud, bacalah untuk saya Al-Quran. Kata Ibnu Mas'ud mengatakan, ya Rasulullah, bagaimana saya baca Quran di hadapan engkau sementara Quran turun kepada engkau? Kata Nabi, saya ingin mendengar bacaan Quran daripada orang lain. Tawadhu, merendahkan diri, tidak sombong, ingin mendengar, ingin mengambil manfaat daripada orang lain. Hatta Nabi lebih alim, hatta Nabi lebih mulia. Maka dibacalah ayat Al-Quran oleh Abdullah bin Mas'ud daripada awal surat An-Nisa sampai kepada ayat fakaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahidin wa ji'na bika ala haula'i syahida. Bagaimana satu hari nanti kami Allah bila mendatangkan umat-umat dengan nabinya, dengan saksinya, dan kami datangkan engkau wahai Rasulullah Muhammad untuk menjadi saksi kepada semua umat. Maka Nabi mengatakan hasbuk, cukup wahai Ibnu Mas'ud. Didapati mata Nabi meneteskan air mata karena kesan bacaan Al-Quranul Karim. Berapa banyak kita baca Quran dan tersentuh kita punya hati ketika membaca Al-Quran? Apa motif ketika membaca Al-Quran saat Al-Quran dibentangkan di hadapan kita atau dibacakan oleh orang lain? Adakah untuk mencari pahala saja? Ya, pahala pun perlu dicari dengan membaca. Tetapi Al-Quran adalah solusi kepada permasalahan dalam kehidupan kita. Dalam kehidupan diri sendiri, jawabannya ada Al-Quran. Berhadapan dengan stres, jawaban dan penawarnya ada dalam Quran. Permasalahan dalam kehidupan rumah tangga, baik itu masalah ekonomi, masalah perselisihan, jawabannya ada dalam Al-Quran. Membahaskan tentang pentadbiran, jawabannya ada dalam Al-Quran. Dalam kehidupan bermasyarakat, jawabannya ada dalam Al-Quran. Kalau tidak ada jawaban dalam Al-Quran, bagaimana Nabi boleh berjaya membina masyarakat di Madinah saat Nabi berhijrah ke kota Madinah? Dengan alat apa Nabi membangun masyarakat di kota Madinah kalau bukan dengan Al-Quranul Karim? Al-Quran adalah pembina kepada identiti seorang Muslim. Itulah yang menjadi kejayaan utama baginda Rasulullah membina umat Islam dan umat-umat yang beriman. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, kita ingin bersurai daripada majlis ini dengan membawa membawa rasa kecenderungan untuk kembali kepada Al-Quran, dengan kita kembali mengenali tentang Rasulullah sebagai terjemahan praktikal kepada Al-Quranul Karim. Kita berdoa kepada Allah, moga-moga di majlis yang penuh dengan barakah ini, majlis Melaka berselawat, menyebut insan yang dimuliakan dan diagungkan oleh Allah yang menciptakan langit dan bumi. Moga-moga yang maha kuasa ini memberikan pemberiannya yang terbesar kepada kita pada malam hari ini. Selama mana kita berada di dalam majlis ini daripada awal hingga akhir, moga-moga menjadi sebab ringannya kita ketika berada di padang mahsyar nanti. Yang tidak dapat digambarkan betapa gerunnya keberadaan di sana nanti. Mudah-mudahan kita melihat balasan daripada Allah, daripada hadirnya kita di tempat ini untuk ringan di sana, insya Allah. Kita berdoa di majlis yang penuh dengan barakah ini, di majlis Melaka berselawat, moga-moga Allah Subhanahu wa taala tanamkan dalam hati dan jiwa kita untuk mengenali tentang Rasulullah lebih dalam, untuk menjiwai kehidupan Rasulullah dan hidup bersama dengan Rasulullah dalam kehidupan kita keseharian. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala tanamkan dalam hati kita kesan ketika membaca Al-Quranul Karim, ilham diberi ketika membaca Al-Quranul Karim bersama dengan Al-Quran di dunia dan juga di barzakh, ya arhamar rahimin,
Ya Allah, kami tadahkan tangan kepada Engkau di malam yang penuh dengan barakah ini. Engkau anugerahkan kepada kami pandangan ridha daripada Engkau. Bila dikatakan setiap hari ada pandangan yang Engkau berikan, 360 pandangan Engkau berikan kepada orang-orang yang Engkau pilih. Ya Allah, berikanlah satu daripada 360 itu kepada kami yang hadir di sini. Yang menyaksikan melalui live streaming juga jangan Kau haramkan untuk mendapatkan nadrah daripada Engkau, ya Arhamar Rahimin. Pandangan yang menghilangkan rasa kebingungan kami, pandangan yang menghilangkan rasa kesunyian dalam hati dan jiwa kami, Engkau imarahkan dengan mengingati Engkau selalu, ya Arhamar Rahimin. Ya Arhamar Rahimin, ya Allah, jadikanlah perhimpunan kami perhimpunan yang Kau berkati, perhimpunan yang Kau turunkan sakinah, perhimpunan yang menyebabkan Kau ridha kepada kami, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah ridha wal afu amma qad madha. Ya Allah, jadikanlah kami bersuara daripada majlis ini dalam keadaan hati kami dipenuhi dengan keimanan kepada Engkau. Berkati kepada semua yang hadir dengan membawa hajat, mudah-mudahan ditunaikan hajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala, ya Arhamar Rahimin. Berkati negeri Melaka dan mereka yang mengurus mentadbir, dan berikan keberkatan kepada semua penduduk negeri di Melaka ini, ya Rabbal Alamin, untuk cinta kepada syariat-Mu, cinta kepada Engkau, cinta kepada Nabi yang Engkau utus, sehingga negeri Melaka ini dalam menjadi negeri yang dapat mencerminkan keindahan akhlak Nabi Muhammad SAW melalui akhlak kaum muslimin birahmatika arhamar rahimin. Allahumma jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'alna wala minna wala hawalaina syaqiyan wala mahruma. Kepada barisan penganjur mudah-mudahan diberi pahala yang besar oleh Allah Subhanahu wa taala. Ashab yang membacakan qasidah mudah-mudahan diangkat darjatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Ulama-ulama yang menyampaikan dan juga yang diam diangkat darjatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan demikian kita mengharapkan moga-moga Allah Subhanahu wa taala tunjukkan kabulnya majlis ini dengan perubahan pada diri kita kepada keadaan yang lebih baik. Amin Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.